C'est pire qu'à l'époque d'Hitler, à la déportation des peuples comoriens dans leur propre île, dans les autres îles composant l'archipel des Comores. Et tout ça, c'est Darmanin et Macron qui ont organisé ça depuis l'année dernière. Ils continuent à déplacer le peuple comorien dans leur propre île, à décaser leur logement et à les déplacer vers les autres îles comoriennes de Mayotte, de l'archipel des Comores, c'est-à-dire dans les autres îles. Et vous tous, si vous n'êtes pas au courant, il faut absolument que vous vous renseigniez, que vous vous informez, parce que ce qu'il est en train de faire aux Comores, Emmanuel Macron, c'est inhumain, c'est inadmissible. Il peut venir ici faire de beaux discours, flatter le peuple français, mais en fait, ce qu'il est en train de faire en Afrique, c'est inhumain. C'est inhumain et c'est pire qu'à l'époque d'Adolf Hitler. Donc, actuellement, au moment même où je parle, il est en train de mettre en route, puisqu'il avait mis une pause de quelques mois, surtout en particulier du mois de Ramadan, le déplacement de ce peuple-là. Mais là, à l'heure actuelle, il est avec son ministre Darmanin en train de mettre en route, de recontinuer à déplacer le peuple comorien de leur propre île de Mayotte vers les autres îles qui sont Anjouan, Mwali et Grande Comore. Et donc, vous les Français, les Français, tout le peuple, tout le monde, tous ceux qui sont épris de près et de droit et qui voient ce qui se passe en Afrique, en particulier aux Comores, avec la complicité ou bien la décision d'Emmanuel Macron de ce peuple-là à le déplacer, vous devez vous indigner. Vous devez être indignés de ce qui se passe. Mais bon, Mayotte, c'est un archipel des Comores. Un archipel des Comores qui, les Comores, pour revenir un petit peu en arrière, qui était colonisé par la France pendant 150 ans et qu'il a laissé qu'une seule, un tronçon de route entre l'ambassade de France au lycée Saïd Mohamed Cheikh, c'est-à-dire la route qu'il a laissée, c'est tout son empreinte qu'il a laissée aux Comores, c'est juste une petite route, mais sinon les autres, lui, la France, pendant ces 150 ans de colonisation, il nous a rien laissé dans notre pays, sauf sa langue, tout simplement, sauf sa langue. Et donc, maintenant, il continue à donner des leçons au monde entier, à donner des leçons à Poutine, en leur disant que c'est pas bon d'annexer ou d'envahir le Crimée ou l'Ukraine, alors que lui-même, il est toujours en train de prendre des pays du continent africain, en particulier les Comores. Et quelle leçon Emmanuel Macron ou la France va donner au monde entier, alors que lui-même, il est en train de faire ce qu'aucun être humain dans ce monde actuel, il ose le faire. Le fait de coloniser des pays, ça, c'est fini. Ce temps-là est révolu. Actuellement, nous sommes dans le monde moderne, dans le monde d'où l'intellectualité est le seul règne. Maintenant, la France, il continue à bafouer les règles internationales. Il continue à coloniser des pays. Il continue à piller les ressources d'Afrique. Et surtout, et en particulier, à mettre la zizanie dans le continent africain. Mais heureusement, heureusement, les pays africains, surtout la jeunesse africaine, commencent à se réveiller. Il y a eu une prise de conscience de peuples africains et surtout des jeunes Africains actuellement appelés les panafricanistes, qui sont actuellement de dire non et qui sont en train de barrer la route à la France. En commençant par la Burkina Faso, le Niger, le Mali, le Sénégal. Le Sénégal actuel, nous, nous osons espérer que demain, ça sera l'archipel des Comores, Inch'Allah. Donc, les amis, nous avons beaucoup à vous dire par rapport à ce qui est en train de se produire dans notre pays. Mais, vous savez, ça c'est une histoire de longue haleine. Tous les jours, il se passe des trucs, il se passe des choses dont la complicité de la France est toujours permanente. Et donc, nous ne pouvons que continuer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hama nde namna rarenga miadi watukufu wa Place de la République, watrendelwa ni raisi wahao wahatru, Docteur Alidi Ben Alidi, ikayao haisa waswili na mgulo ujo mlivaze jitihadi wekao nde azifanyao. Tsina udiwaza zuki wangu mtukufu wekayao randzi yarenga ze mamlaka zinu. Na Yunus Saadi ikayao kadjaparo khalifu miadi randzi yalo harumwa ye bwana yinu. Nishukuriye kabisa kabisa zuki wangu mtukufu Yusuf Hamid Baba ikayao randzi owandru wakaulazimu wadje wado renga izo rambao pvanu pvo zitwaliwao ritundao. ridjuwe ze twabiya mbi zahe mafahavalu ne mafujari, wazirendao pvontsi dju. Mnyezi Mungu adjaaliye mwanama woyi, yalawa harumwa mdji mtukufu wa Dembeni, arudo vumbua, ba inge djana, trindiliwao, literesa embadjini, sha mana hao. Kadjara ntsi udja pvanu yo djairenga e mapicha, neze hutuba ndrahafu, zambishihao pvanu. Karina urasi ho vumbua, o wandru weka Mnyezi Mungu awatukuza harumwa e bwana inu, randzi djana, udja lelo, na nde mwananyasi mtukufu, Monsieur Abana Abdurahmani Kayao. Eka nde mwana inu, ze ndrongoo zifanyishihao pvanu, woyi nde bazi wa mwando, uhusana neze habari zatru neze administration. Apvo nge, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harirongoza, hamba, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ye miyadi Mnyezi Mungu yairenga ya uka o wandru waswubiriyao, wastahamilio, wao ngwadjo ulipvwa zilipvwa wikayao kazina ukana hisabu. Ye nde mana yapvo ikayao, Mnyezi Mungu hatukuza o washashi wambilana ukweli wa résisteo. Raha no windji wahe maulima, hauka wala eze nawaya, eze niya zahao kazidjaka niya ndrahafu sha wala niya za profit, wanu ngwawao na nipveze nishandje na nende hula, wanu kwana kaushindo fanya ndrongoo na nende hula, warende ha hama mashazawa. Ndo walio pvo taasisi, ndo walio pvo mtsana, ndo walio. Sha sisi ramba yapvo, miyadi rairenga Place de la République pvanu ya uka rili amini uka karina ulawa pvanu paka lifahavalu linu, lende zalo daena e mihunga ya mzigizi. Ni utsodjo mihunga, izo nyoha za barini, ha? Ikayao zotso ndo kazipveru na zigizaki, wo kutsi ngwadjao gauche na ngwadjo droite. Waho mpira ngwadjo urenga, e yambwao fendokori. E pvanu nge hunu, au kwatsi hunu. E nde lebela mzimba no wadunga, yo nde yeshe hao, ha? Haiso watukufu, shenda kati ule na kume. Hauka, tsishiya, madja kono kono lelo aka urongowa ngwambo, ngwa weyo ngwatsu hamba, ngwadjo uriuwa, ngwadjo urifanya djau, yesheleye, ola wambo msaidiye. Handja harara, hauka hadjuwa uka wapvwa zitswa, basa usilamu uhalalisha ezitswa zahao zipvulwa, ha? Pvatsina harara. Apvo nge nyi nde mdjo wona uka ngamwandzo mpvulwe zitswa, au ngamtawao, dja Macky Sall pvo yatawa. Yende namna mndru mwendza shonga, yapvo na hime hata shonga shimzanga, shimwangamizi. She udjo kana akili ngudjo tawa. Assoumani Azali, o waka umshishiliya piya waisa wamlawa watawa. Wo usihade sira stahamili rilo nuwo. Ndapvo kwezi. Hauka harahamilwa ni dingo ne dingo ilo lende zalo. Yo nde mana ya usiku wa lelo ridjo ka urongoza Emmanuel Macron. Na mi usiku wa lelo tsika udja pvanu ndja nirongoze eze ntsi ikayao wangamiza entsi yahatru. Nous allons parler des dirigeants qui ont détruit notre pays, les îles, parfait les îles de Comores. Emmanuel Macron est le premier à soutenir le voyou, le dictateur, le criminel, le putschiste Azali Assoumani qui a détruit notre beau pays, les îles Comores. Récemment, tous les Français ont su ce qui s'est passé à Mayotte, l'île comorienne. Il est allé là-bas avec Gérald Darmanin pour évacuer les Comoriens qui étaient dans leur île, Mayotte. Personne ne s'est posé la question pourquoi les Comoriens ont quitté dans les trois îles pour aller à Mayotte. Puisqu'il a laissé, il a maintenu un voyou, un dictateur, un criminel qui s'appelle Azali Assoumani pour détruire les trois îles. Donc, pour survivre, pour se soigner, pour trouver à manger, il a fallu qu'ils aillent dans l'île le plus proche, Mayotte. Et là, elle est organisée des actions inhumaines pour aller les balayer de notre pays, pour les amener dans les autres ou dans la bouche du requin, le criminel Azali Assoumani. Honte à Emmanuel Macron. Je le dis, je le répète, attention Emmanuel Macron. Si François Hollande était comme Azali Assoumani, tu ne serais jamais président. Donc, il faut respecter quand même les êtres humains, la démocratie, le droit de l'homme, la liberté, et j'en passe. Je ne vais pas m'arrêter sur Emmanuel Macron, mais tous les Comoriens savent très bien que c'est lui qui pousse à Azali à tuer les Comoriens, à voler, à piller, à détruire notre pays. Donc, nous vous prenons témoin de ce qui se passe dans notre pays. Maintenant, je vais parler à d'autres dirigeants, notamment Mohamed VI, le Marocain, qui soutient aussi le criminel, le dictateur, le putschiste, le voyou Azali Assoumani pour détruire notre pays. De même que les Émirats arabes unis, les Égyptiens, leurs dirigeants, ont décidé de maintenir ce voyou. Récemment, il y a Macky Sall, le Sénégalais, le dictateur qui a manqué les Comores de respect quand il a dit que ce dernier, ce voyou Azali Assoumani, était son marabout. C'est-à-dire le président des îles Comores est son marabout. Il a raison parce que nous n'avons pas de dirigeants actuellement. Nous avons des voyous, des ivrognes, des voleurs, des criminels. C'est la raison pour laquelle Macky Sall a osé dire cela. Mais s'il y avait un ministre, un ambassadeur qui avait sa tête sur ses épaules, Macky Sall n'aurait jamais dit un mot comme ça. Mais il avait raison puisque je pense qu'il était au courant que ce sont des ivrognes. Ils ont bu. C'est pourquoi personne ne s'est pas rendu compte de ce qui s'est passé devant tout le monde. Alors, فننذر وننبه أي حاكم من المملكة العربية السعودية وفرنسا ومغرب والإمارات، حكامكم يساعدون هذا المجرم، هذا القاتل، هذا الفاجر عثمان غزالي لكي يدمر جزر القمر. كنا نتمنى أن علاقتنا تدوم على خير. يريدون هذا اللص، هذا السارق، هذا الدكتاتور، هذا القاتل، هذا الظالم عثمان غزالي لكي يدمر جزر القمر. عار عليكم يا حكام الدول العربية وحكام الدول الإسلامية والإفريقية. أوقفوا مساعداتكم، أوقفوا جرائمكم للشعب القمري. هذا المجرم، هذا السفاح، هذا القاتل عثمان غزالي حكم جزر القمر أكثر من 15 سنة، وحتى الآن لا توجد في جزر القمر مياه، ولا الكهرباء، ولا التعليم، ولا الصحة، ولا أي مجال. لماذا؟ لأنه يسرق كل حقوق وأموال الشعب القمري ويقتل من يعارضه. في هذا الزمن السجون مليانين أو ممتلئين بعلماء ومهندسين وسياسيين، وفي القصور والمكاتب هناك ظالمين ومجرمون ومنافقون وسارقون هم الذين يحكمون بلداننا. فحسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل على كل حاكم يساعد هذا الظالم، هذا القاتل، هذا المجرم عثمان غزالي. فنسأل الله سبحانه وتعالى بعد أن قضينا أسعد الأوقات وشهرا كله بركة، خلال نهار ما صمنا وفي أسحار ما قمنا. فنسأل الله أن يتقبل دعاءنا لانتقام هذا المجرم، هذا القاتل، هذا السفاح عثمان غزالي. اللهم دمره ودمر أهله. اللهم اقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم من أراد بجزر القمر خيرا فأجر الخير عنده، ومن أراد بجزر القمر شرا فاشغله في نفسه. Qui veut du bien pour les Comoriens, qu'Allah le facilite. Et qui veut du mal, et ceux qui soutiennent le criminel Azali Assoumani pour détruire notre pays, que son pays qui soit détruit. Donc, je suis venu aujourd'hui pour attirer l'attention que tous les dirigeants qui vont vouloir se diriger dans l'espèce d'investiture du criminel Azali, dont tout le monde est au courant, ce n'est pas un dirigeant, c'est un voyou. Arrêtez vos présidents, vos dirigeants. Et attention, celui qui viendra dans notre pays, il va regretter avec son pays, puisque les Comoriens ne vont pas se taire cette fois-ci. La dernière fois qu'il y a eu les mascarades électorales, ils ont pris des pirogues. Cette fois-ci, vous n'allez pas prendre même des pirogues. Les voyous de l'Union africaine, les voyous de la Ligue arabe, les voyous des Nations Unies, qui se prennent des observateurs, ce sont des chiens de voyous qui sont achetés par le criminel Azali pour venir faciliter en disant qu'on a pris compte, on a pris compte. Toujours, les hypocrites disent qu'ils ont pris compte, mais ils font rien. C'est ça ce que je suis venu vous dire aujourd'hui, que attention, n'essayez pas de venir aux Comores. Nous savons que vous êtes des hypocrites. Vous savez bien que les Comoriens détestent ce voyou, ce criminel, cet assassin Azali Assoumani. Alors, on vous dit, vous n'êtes pas les bienvenus. Non grata in Comoros Island. لا مرحبا بكم في جزر القمر. ابقوا في بلادكم. سنبدأ الآن مظاهرتنا ضد الفساد والظلم والقتل للمجرم عثمان غزالي. Hayizo watukufu, nge bidi yo mdjulize o ulemengu kamili. Ngasi pvanu, ngasi washashi, sha ngasi ndasi na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yesa riswali eidi ya baraka, Mnyezi Mungu tukubali izo raziomba. Yadjaaliye tsi hale pvanu, ri récupérer ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yadjaaliye rende rafurahi, ikedjeze ntsi ndzirwadji. Yarangamizize madhwalimu wanu. Edi wa mndru subuti hayiwombo hamba, ولا تبق منهم أحدا, utsisazenge mdzima harumwa emafahabalu yanu. Wandru wanu warihitswa wahidi wadhulumu. Djana pvo pvodeza ngwambo, wamba djini na mretse zibwi. Nge djindru la mwangi ya landzo liendeze ntsi. Mana he matwi wamba ngwaminiyo émergence. Émergence ila ipvi bo watsovu. Ilo na ministre des Affaires étrangères yamba ati yadja iliye miliari na milioni ya djani kwa sandwich ya hala pvira yenda za. Émergence nda ipvi bo watsovu. Yanikiwa madja konokono na barika ike wodo tuka upréparer économie na ina robo kume zodo ndjia kutsorenga enda hunu vinyu hano. Émergence nda ipvi mwenda mwarenga djudja. Ha? Latsa litsuko urapvishiyo wa Komori ina kati la ona mikuro. Tibure e yakauka zele dzina la Babelu. Émergence nda ipvi mwenda mwarenge mnada abe mna popote wahe le fahavalu la Azali. Yadja ndo amba ukana, ngasi harumwa Union Africaine apvasa, apvasa ngaya wazuka udjo do dja mviyo hunu. Yo émergence nda ipvi bo mala ba mwamba kama zo émergence. Émergence nda ipvi. Pvapvo mna mzade tsuwo pvoko, haina mahala fakiri ya, do, fa, wo imweza shonga tsidjipata, utsidjipati, wontsi, wo, ndo za shonga tsudju. Iko biyo kaza wakasi, tsudju wana ndivyo kakuwa kazi ze patani, ze pati. Emna mzade uwo haina mahala, emna daba wa Azali yenda, onga mtso mmono bafuni. E ola mhaziye, e ola mna hawara, e ola mbindo, ole mna mzade uwo. Ya so utawenda ngale mndu mbaha. Bahari ngapvo wandru warenge pvapvo zandru washa hawenda wa wapvazo, wadoda uno mvinyo no zina no fanyezi ampera zahe kaungulo tino ashabu shimali. Ngaridjo mdihani karina usaza hata mtima, be mahala rakaza pvanu. Risa ngarendo no waswili bi idhnillahi karim, apvo ngaridjo handisa e manif yahatru, hele djimbo la twaifa, sha rizo kandza ri mlamboni ya ukaridja. Inu miyadi ira ire ngana waruma watwaniha, rili amini pvanu kakarina urudi pvanu. Ngaridjo do dja pvanu zo wasahabisha, pvale mana rilapviziwao, na uka izo rambao, ngezi tambisha wanu, wandru wamba, wandru waziya piya bali si karidja ziya ngasi pvanu. Si mawatwaniya, si mashujaa, ngaridjo hamba za muhimu, zinu rizitwaliya djeri mwambiyeni, ngaridjo wali djimbo la twaifa. Ridjo handisa e manifestation yahatru, pvanga pvo zo hamba. Apvo nge, o wakati nguwo mwema, nyi mlo hule na mbaze mkurubiye. Wa shukran. Mara sababu tsi ziara ntsini. Mara. Ekati buli yale djimbo, ruba ye micro rantsi ni djwa wenda kula. C'est sur LinkedIn, allez. Tiyo le djimbo. Candidats, ils se résument pas qu'à leur CV. Alors, ngari ndjia undziani ne mahafali hatru siku ya leo yinu. Ngapvo ngarikaribisao hena mdzima ndanyi, ikao washindi waswili pvanu. Adjiri himeri hezele djimbo la twaifa. Wa wakati usa ulingana. Nyi mlo harumwa zitelefoni djo kama sula hamtengele rihezele djimbo la twaifa, surtout que kartsina mina. Ekle ikao ndo sirumia kaitsi pvanu wakati lono unu pvo ngapvo. Apvo, ngarendeleyao nele djimbo la twaifa, narendelee nele djimbo la twaifa. Marahaba. Isipepeza, inadi ukombozi pia. Nalawe! Nalawe! Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Azali! Nalawe! Marahaba. Kwezi watukufu wa Komori, hayina pvahanu ikao ndo mlio. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Kwezi bo Mngu ahipvendze salamu iyo yaho maislamu wontsi pia. Sha uliho ngarongoza wa Komori, ha lugha ya Shikomori, lazima riparticulariser, rambe ngarimbeshao no ize ntsoza za salamu, za hayo ikao ndo za mstahikini, nyi wandru ikao wa mbepvoni, wa Komori, mlio o wakati ikao ndo mlio. Kwezi, kayidjakana bidi kasino tsokaya, rimwambieni ukaya, haumeshelezi zanu ukaya, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ngarimshukuriyao mtukufu Mwenyezi Mungu ikao nde yariumba, yariswalitisha, yaridundzisa ye dini yahahe ya kiislamu, yarurudi, yarinika ye nguzo. Aya, alhamdulillah, ye nguzo yane. Yane yaho Islamu. Na nde tsumu ya baraka ikao ndiyo yaisisa ye Kur'ani. Hayizo, kwezi watukufu, lazima rihimidiye Mwenyezi Mungu pvo yarihanamo, yarudi, yarisaidiya, rafunga ye tsumu ya baraka yinu, hata ridje riwaswili usiku wa juzi, raka uswali ya idi ya baraka. Hayizo, nganimwambiyoni ukaya, Idi Mubarak, sinina baada sinina. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya ike idi ikao ndo raiswali, ye tsumu ikao ndo raifunga, rihundru ne mavuna, odjuma ze dua ikao ndo rakaziomba, sha kabuliya, ndo tso rikubaliya ye ibada ikao ndo raifanya, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, rike mengoni mwa wandru ikao ndo ware wahuri, oharumwa e maislamu wontsi piya, ikao ndo wakafunga tsumu inu. Hayizo, nganimbushiriyoni idi ndjema ya hairi, na mwombeyani dua, ike pvanu ikao ndo ridiyo, ngaridjoka hayi, o wakati ikao ndo udjao, naritole hayina mndru ikao ndo adui yakala ntsi ze ntsi yahatru, hawifisidisha, hawirenda nayi, nano Wakomori ikao ndo walio harumwa ntsi ya Komori. Mwenyezi Mungu yadjaaliye uharakifu weze dua ikao ndo raziomba, yaritole hayina mndru ya adui, wahe Komori uliyo wakati rilo uwo unu, yaridjaaliye mndru udjo kana roho ndjema, mndru udjo kana imani, mndru udjo handza entsi ya Komori, yamtsengeze, yadje yarenge entsi yahatru, yairume, yarume no wanadamu ikao ndo washiyo harimwa entsi iyo. Haizo kwezi watukufu wa Komori, riseri wasuli pvala pvanu makhsus, pva kitarehi, pvahe Farantsa, ikao pvo uparwa Place de la République, wo usiku wa leo inu, ngaiyalikianao ne tarehi 14 yaho mwezi wa avril. Mwezi wa avril ikao udja mndru oharimwa ye Komori, ye tarehi rangu ye maha 2019. Tarehi ndzidu halisi halisi, ikao ngarikurubiyao harimwa mifumo mili pvanu, wakati mfumo mdzima ngarikurubiyao usiku ikao nde mwangamifu wa Azali Assoumani. Yatamani yarwaye hitswa wanazidjana wararu, wanazidjana wararu wadungana wakati mdzima, yatowe ze roho zahao harimwa le behewa kuu djitukufu la Komori liparwao Kandani. Kandani. Azali Assoumani hatamani yarwaye hitswa owatukufu, nusu yahao mashababi, nusu yahao wandru mashujaa, walazimu ike nde miongoni mwa wandru ikao ndo waniyao ye Komori, wakati ikao ndo rilo nuwo inu, na nde mwananyasi Mutwi, na nde mwananyasi Nasor, na nde komanda wahatru mparwa Faisal Abdisalam. Azali Assoumani atamani ye tarehi 28 yarenge ze roho zaho wandru wanu. Haizo Mungu ahipvendza, ilazimu ridosherehi ye tarehi inu, hau womba ze dua Mnyezi Mungu adjaaliye ike wanu ikao ndo waliyo, hawarehemu, yawalaze pvadjema. Mnyezi Mungu yaritolee ye mndru ikao ndo yawatowa ze roho zahao, yawapvehe harimwa omro wa jahannama, wende wake iho, wake harimwa omro wo hata bila hata wakati djoka, adjoko tamani. Haizo kwezi watukufu, apvo Mungu ahipvendza, ye tarehi inu mwezi wa avril, apvo utrendelea no mwezi wa mars, mwezi wa mars ikao ndo Azali Assoumani yarwaye hitswa. Mwezi ikao ndo Azali Assoumani yatamani yarenge entsi ya Komori, yairenge mateka, hata ridjo waswili wakati rilo nuwo. Haizo Mungu ahipvendza, inu emezi mili inu yadungana inu, inu mwezi no makhsus. Ikao Mungu ahipvendza, ngaidjo dhukurilwa no ndrongoo watukufu ikao ndo wadungo towa ze hutuba pvanu, waonese ze tarehi hindri ikao ndo zadjiri yo wakati unu. Mungu ahipvendza, ngwadjo wonesa izo ikao ndizo Azali Assoumani yazitekeleza o wakati ikao ndo yatamani yafarishe wa Komori mwaha mwema. Bahi ngamdjo hishiya izo ikao ndizo yambiya wa Komori baada harimwa usiku makhsus, walazimu wa maislamu wontsi piya wafarishe wa ndjema na uwombe wa ndjema. Bahi ngamdjo hishiya izo ikao ndo Azali Assoumani yatamaniya wa Komori ikao ndo yawarumao. Ngamdjo hishiya Mungu ahipvendza izo ikao ndizo yazifanya harimwa le bara la Afrika. Ngamdjo hishiya Mungu ahipvendza ezitimbi zindji, zindji, zindji ikao ndo yazihudumu, yadje yazifanye etarehi idjao ya hele 26, tarehi 26 yaho mwezi wa mai, ikao wo ndo usiku Mufti al-Akbar yatamani yamwihentsi, yamlapvise amini, idjoka uka ajali yahahe, hauka iyo tsi amini ikao idungana no usilamu wahatru ikao ndo raumba nuwo. Haizo, kwezi watukufu wa Komori, mtsishangaye eka ngamlio washashi, haukaya zionesiha pvanu, no wataalamu wontsi piya waonesa uka pvanu ze nkunzi zitsambaliya zitolwa. Owandru ikao ndo wabakisha pvanu, wo nde mashujaa wahe Komori. Hakika. Walo tayari watseze damu zahao. Hakika. Ye Komori iunishiye, irendeye hama nde ze ntsi zontsi piya zahe duniya zaunishiya. Haizo mtsishangaye, baya owandru ikao ndo wabakisha pvanu, wanu wandru kwadjuka wana ye Komori, usiku ujao, Azali Assoumani wamtowe, wambehe harumwa le bari la Karwakuru. Haizo kwezi watukufu, ngamdjo rantsi mikro yinu, wakati nda unu wo, rikurubishe ye rais wahe collectif ya Paris, wahe daula ya haki, Docteur Khalid Ben Khalid, yadje pvanu, yadje yatowe hutuba, ikao si hutowa ha lugha zindji. Wa imma leo ngaridjo hutowa ha lugha mbili ndraru, nde lugha ya shizungu, ili ha urongoza wazungu, no wadjuwa we lugha ya shizungu, na lugha ya shiarabu, ikao ngaritamaniao mafudjari wa eshiyo harimwa ze ntsi za kiarabu, ikao ndo wemisa Azali Assoumani, ha humnika ize mali, ne ntsede, na ne magozi, ye ntsi za ehila. Ngaridjo mpara Docteur Khalid Ben Khalid, yadje pvanu, yadje yatowe hutuba yahahe. Tafadhali. Marhaba. Mafudjari wa eshiyo ntsi za ehila. Ala, ika wunda hu. Ala, Bluetooth itsanganya. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana ndekeli rahamba mfumo rakanuo. Saubidi, unisa mjoja banu. Shafurahishe lamba ndrongo yahe, ndrongo zididiliyo bo. Bontsi dju, mbuya zambe, Wakomori waelewe, hau keke kukaelewa. Juzi, raha, nidjambe hadisi iyo, amprofite tsena, nibweshele Wakomori, walo harumwe dunia yontsi pia, niwabushule yidi ndjema, niwambie ukaya, rikanda sinao, harumwe edi ya pvira, omfumo rakanu. Karidjakanda sinao, harumwa eswala yakauswalwa Mtsudje. Watukufu, mmono Azali ehutuba yahahe yakaifanya harumwa ye omsihiri wa Mtsudje. Haripvala hakaubushira wandru mhono wa idi, yabushire wandru we Komori, wake harumwa maesha mema, na ndrongo za unono na msomo mwema. Ye hafanya, hatswandiso menase wandru. Namfahamu, namfahamu bo Wakomori, namseze adabu zahanyu. Sha zila, sha tsonga yakauzamba, uka Azali wakati uliyo unu, nge mhara ne ndrongo itsoka yo. Sha ngapvo wandru tsa wanu, wandru waili tsa wanu, nde Mze Mungu kukwamba la washili, yakahumnike fikira yo kaya ngandzao, utsiziye tene keli uli fanya ta shiri baki bontsi dju pvanu rende tene. Hadja haka engarelwa ni mze wa Saso Msalimani, yambwa Ustadh Abubakar, uwo oliyo yokaya, yambe Azali ukaya, bushura wandru tumu ya kheri na idi ya kheri, hamba ka utsiwabuliye wana, utsiwanike nafasi. Heni udjofanya mbawe halali, wakwezi twa wontsi pia, ezo ngayizo. Ewo ngwe ngamdjo ukaya, yo tsi ndrongo pvoko mndru aka ulazimu yadahaze ke kazamba. Ngamdjo, o wakati ze voti zakaufanyiwa. Mwono, rikana mndru tsoivo kwa hatsorudi, aba kapvatsi ndo mwishiyo. Mzimba. Mzimba hasa hatawa. Kartsudjuwa ele la ubi, hazibise makandida, hendzahe, wala makandida ba wadja wa dégonfler, hawa sawa ndiso punguza ze mpepvo. Na mwishi hahe keli, wandru wala wakaurongoa wakati wakanda harumwa ze voti. Ye katsi hundru, ye katsi shindwa dja hundra ze voti zinu, yapvo mimi, ngamdjo mbalo wandru wahangu risebeti salama ratowe Azali. Wakati ambwa kadja hundra atsodaza, abaki biro hahe, daine kampanyi yahahe. Ewa samba, ndo ikiki, yambo kaya ngamwendo, Eka ze voti zihisa karidjahundra, amna mlinde le 26. Amdjofanya maandamano yangu ndami na, amdjofanya investiture yangu ndami naye. Hayi. Naridjoka ya Kiki, kana usubuti afanya investiture. Hukaya, ola mdru dhwalimu, wakati rilio hunu, ngupviro ye ndziya, harumwa ze instances internationales, ye une Mfarantsa, ye mfwariya, yaona heni mba mdru djoka ngudjo andza yasaidiye Komori, wake raisi, ye ndiho yaliyo. Epvo ngwe bwa Komori, na mdo wa rambuwa. Ndja mwishiya. Woyi porte-parole we groupe inu, Abdou Soef, izo yamba juzi. Nge tayari usaidiya Azali yafanya imada, yafanya investiture inu, hau yaifanye ndrondrondro, yaifanye hau. Sha boreza hawozi. Boreza ndrongo zawo zikubali hali. Ewo wadjoka ukubali wamba. Wenda harumwa ze voti. Yapvo mi ndjarumwa, sha ntsoka amba zahangu, sha ntsoka ukaya. Wola, tsoka wambio, aka urongole wana hayi. Mmono, wakati ze voti zarewa, wanazidjana wa Komori, wadjuha wasio mabareni pia. Madjidru yayo yalaani, ze twabiya watoto wa wari wazifanya. Au kauzilaani ukari wafanya nayi. Allah subhanahu wa ta'ala, Mnyezi Mungu ndo mwangamizani. Ukanyi wandru wa pewu. Ikaulazimu eke wakati rilio hunu Azali hasa haroha. Mwamba ngamdjoka usiso wandru wahanyu mdahaza. Wakati wa lazimu wasiye mruwa. Azali hadjoka hendza. Sha rirambwa ukaya pvala pvaha mkahandza. Ndje mmwengariye. Mundre mbaza plasi. Mwendese entsi. Nanyi kamdaho yendesa, ukanga mdjo tula prison no kusoka mdru wa pesa. Watukufu, amkazo yapvo, nandise e discours yahangu. Sha lazimu ndo amba ze ndrongo zinu, wandru wado zidjuwa, ukaya, pvanu wandru wanu wari, wa mhadani nyinyi, sha sisi, karidja hadalwa, ukasira baka tuwenda, harumwa ze voti zinu, wakati ni voti za ndani. Ndjaona mdru wa ndrabo hama Azali. Azali hatsosubutu yambe kaya halalika wandru wadje. Ashari hata ngapvo wamba kwatsuhudja ba ze nafasi zawo. Ha. Zo ndrabo. Wandru walalikiwa kapvatsi usubutu djo kahudja. Hoka walambwa ke ntsi ngiyo harumwa taabu. Mungu ye na mdo ishi yando izo Azali yamba wo mwefikiri, mwezi analyse, nge mdru adopvira ye hamba. Chers compatriotes, à l'occasion de l'Aïd el-Fitr, au nom de tous les militants des collectifs et des résistants contre la dictature clanique du colonel Assoumani Azali, je souhaite à toutes et à tous mes meilleurs vœux de santé et de réussite, de bien-être familial et de bénédiction pour tous les Comoriens de la diaspora et du pays, ainsi que tous les musulmans, en particulier les martyrs du peuple palestinien, Inch'Allah. Chers camarades, encore une fois, le fraudeur récidiviste de Beit Salam et ses courtisans n'ont rien trouvé de mieux comme vœu à la nation que de brandir des menaces et des intimidations envers tous ceux qui opposent à l'organisation du énième investiture de la honte pour un nouveau mandat illégitime. Évidemment, il est tenté de considérer une déclaration aussi incongrue comme un non-événement, dans la mesure où le dictateur Assoumani Azali nous a habitués à des aboiements pour la paix des cimetières, pendant que systématiquement, ces propos décousus sont suivis par des arrestations arbitraires, des emprisonnements sans jugement ou des procès par des tribunaux d'exception, hors de toute règle équitable, après l'usage disproportionné des forces de répression contre les libertés publiques et constitutionnelles de rassemblement et de manifestation. L'emprisonnement de Razida et ses camarades en fin du mois de Ramadan pour de simples propos dans le cadre d'un iftar collectif organisée par un candidat au dernier cirque électoral ne fait que confirmer cette pratique instaurée depuis les fameuses assises en 2018 et le référendum boycotté par plus de 90% de la population. Toutefois, saisir l'occasion de l'Aïd el-Fitr, une journée de fête, de convivialité et de solidarité pour tous les peuples du monde musulman, pour que le tyran invite les fidèles à la mosquée du village, afin qu'un chef religieux indigne, un notable corrompu, s'érige en griot qui appelle à la répression et encourage le recours à la violence sans retenue. Voilà bien qui démontre que la peur s'est installée au sein d'un pouvoir qui a perdu tout bon sens dans le vivre ensemble. Pire encore, sa présidence de l'UA, vécue comme un boulet par de nombreux dirigeants d'Afrique, du fait de ses comportements ridicules, s'est déjà transformée en un regard de mépris à l'échelle internationale, au point qu'un pays ami depuis les premières de l'indépendance comme le Sénégal n'a jugé convenable de lui adresser une invitation à l'investiture d'un nouveau jeune président, élu dès le premier tour sans aucune contestation. Cela juste à peine après sa sortie de prison. L'insurrection de la jeunesse après la mascarade inqualifiable du 14 janvier, réprimée dans le sang, au vu et au su de tous les observateurs du monde entier, a fini à le faire passer de l'image du dictateur infréquentable en simple chef de bande tricheur qui fait honte à l'Afrique et tueur en série de jeunes patriotes. Chers frères, chères sœurs, alors que le pays ne cesse de rapprocher d'un abîme profond et qu'il prouve son incapacité à apporter la moindre solution à la vie quotidienne de la population, en milieu rural, où la misère et les maladies se démultiplient, malgré les efforts inlassables de la diaspora pour assurer la survie, comme en milieu urbain, sans eau ni électricité, encore moins la simple gestion des déchets qui s'amoncellent le long des rues, notamment de la capitale. Le régime dictatorial ne songe qu'à prolonger le calvaire des citoyens qui ne cessent de crier qu'ils n'en peuvent plus et qu'ils n'en veulent plus de cette mafia qui les gouverne et endette le pays et les futures générations sans la moindre réalisation. En tout cas, c'est là avoir vendu l'île de Mayotte livrée aux opérations en boucherie. Ainsi, au lieu de s'inspirer à la prise de conscience, aussi tardive soit-elle, de l'ami Macky Sall, qui a su préserver ce qui pouvait l'être face à un rejet populaire, le putschiste récidiviste de nos îles, devenu l'héritier Andriantsuli, voilà que le colonel usurpateur et traître à la nation s'apprêterait donc à privilégier le risque de transformer l'archipel en un nouvel Haïti avec des conflits interminables. En conséquence, maintenant que les supporters des candidats à la mascarade électorale ont conclu que la seule solution, c'est la mobilisation populaire et qu'il ne saurait y avoir d'élections équilibrées, crédibles plutôt, avant une période de restauration de l'état de droit et de justice équitable, nous appelons donc l'ensemble des forces démocratiques à se rassembler pour exiger et obtenir ensemble la libération de tous les prisonniers politiques et mettre un terme définitif à toute dictature en Union des Comores. Chers camarades, le moment historique se profile devant nous. Les conditions sont réunies pour que tous ensemble, nous oublions les querelles intestines, interpersonnelles ou organisationnelles et enterrer les égos surdimensionnés pour suivre le printemps des peuples africains avec la jeunesse en première ligne. Telle est la voie pour mieux vivre ensemble d'un pays souverain dans la sauvegarde de l'unité nationale et la promotion de la cohésion sociale. Basi wana tembo wa ulawa ya djo ulawa. Je vous remercie. Djo ulawa. Djo ulawa, tayari. Merci. Nous avons tous entendu tranquillement et calmement le discours de docteur Khalid Ben Khalid, qui a été très éclatant et que beaucoup d'entre vous ont porté attention. Alors moi, l'attention que j'ai portée, c'est le dernier mot qu'il a dit, enterrer les égos intestinaux. C'est bien ça. Enterrer les égos. Rassemblons-nous, luttons, battons-nous contre Azali Assoumani et son régime. C'est le mot d'ordre que nous devons avoir en ce moment. Si le peuple comorien était sous les écrans de leur téléphone ou de télévision, écouter et vivre les gestuelles de Azali Assoumani lors de la présentation de vœux de l'Aïd el-Fitr, vous devez être indignés d'un homme aussi virulent et aussi agressif comme Azali Assoumani. Il a attiré l'attention à tout le peuple comorien et leur dit : « Je suis prêt à tuer s'il le faut. Je suis prêt à vous tuer. » En disant : « Attention, attention, attention », ça reflète à ce qu'il avait dit en 2016. C'était bien 2016. En 2018, en disant que « Tenez-vous bien vos enfants. Si au moindre bêtise, je vais tous égorger. » Mais il faut effacer ça. C'est ce qu'il a dit, Azali Assoumani. Il l'a rebrandi aujourd'hui, lors d'une période bien sacrée. Il a rebrandi son discours en disant que « Je vais tuer. Attention, attention, attention. Faites attention, vous, l'opposition. » Il ne parle pas de moi, il parlait des oppositions, de l'opposition des Comores. Et il parlait également, et en particulier au peuple comorien. Donc, la réponse appartient à qui ? La réponse appartient au peuple comorien. La réponse au discours d'Azali appartient au peuple comorien. C'est à vous d'agir, parce que ce mépris, ce menace, il n'a pas particularisé une frange de la population, mais il l'a dit pour tout le peuple comorien. Donc, voilà, c'est le discours du fraudeur, tricheur, voleur, assassin, criminel, sanguinaire, Azali Assoumani, qui l'a prononcé pour le vœu, en vœu de l'Aïd el-Fitr au peuple musulman comorien qui était en train de fêter la fête du Ramadan. Et donc, voilà ce que j'ai pu retenir sur le discours de docteur Khalid Ben Khalid. Je ne vais pas traverser jusqu'à Addis Abeba et raconter ce qu'il a fait et ce que les chefs d'État africains sont en train de digérer jusqu'à maintenant. Mais je passerai quand même inaperçu dans le pays du Sénégal, un pays ami, depuis l'indépendance de notre pays. Un pays qui a soutenu les Comores jusqu'au jour d'aujourd'hui et qui vient d'avoir un jeune président, un jeune président à la tête, élu démocratiquement dans le pays, le Sénégal. Ce jeune président, il a jugé inopportun d'inviter Azali Assoumani. Il ne peut pas inviter un président dictateur sanguinaire criminel, puisque c'est un jeune démocrate, un jeune président qui est arrivé au pouvoir par le peuple et par les urnes et par la Constitution. Il ne peut pas inviter un président voleur, violeur, tricheur, sanguinaire, qui mate son peuple. Et donc, c'est ce qui s'est passé au Sénégal. Le jeune Diomaye Faye, avec Sonko, ils n'ont pas jugé opportun d'inviter un président comme Azali Assoumani. Kwezi watukufu wa Komori, mwishiye hutuba ya Docteur Khalid Ben Khalid. Hutuba ikao ika ndraji, ika mbenufu, ika itwaharifu. Ikao yonesa mirongozi mindji. Ikao mirongozi iyo, bo Mngu ahipvendza, haina mndru ikao hashindi haeshi harumwa etsihu ya idi, haishiya izo ikao ndo Azali Assoumani yakazamba. Wa ima, tsikandza niyesheleze ze wa Komori, niwambiye ukaya, raha karidjadjuwa ukaya, pvanu mtsudje hurendeha ndo Beit Salam ya Komori. Raha karidjazidjuwa si wa Komori, en tout cas si rilo pvondze, katsudjuwa eka Abdulaziz wa Kwambani na Mufti Akbar Salimani, wesa warenge e Beit Salam yahatru, waipveha Mitsudje. Dans tous les cas, si wa Komori, karidjakubali izo ikao ndo zafanyishiha, sha zilingana na Mufti Akbar na Abdulaziz, wandru wahalalisha uharamu, alors que mufti uwo nde yamba mufti wa Uislamu, nguhalalisha haramu, halafu yeharamisha eza halali. Kwezi watukufu wa Komori, ngasina zindji radjo zamba sha ngamdjuwa ukaya, usiku wa leo unu usiku ikao, ngapvo wendji wandru ikao watamani warongowe mbapvi ili yaonesa efuraha yahawo, surtout ndapvo raeshi harumwa omwezi mtukufu wa Kumu, na ne idi ya baraka ikao ndo raiswali. Mwenyezi Mungu yadjodjeliya ikaye iye tumu yahatru hairenge, haikubali ze dua zahatru, ngudjo rutondeya ena adui ikao ndo liyo harumwa entsi ya Komori, o wakati rilo nuwo unu, yarinike mndru udjoka na roho ndjema, na mahaba, udjo handza entsi ya Komori, udjoka mwafaka ne ntsi ya Komori, ne mabeya yontsi piya ikao ndo waliyo harumwa Komori. Haizo, wakati nda unu uwo, ngamdjo nika ye mikro inu e mwananyasi mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo wemisa ze mbwana zinu ya daula ya haki, rangu pangiho wahe e daula ya haki, hata ridje riwaswili wakati nda unu uwo uwo, mndru ikao uwo enge katsi ndaye ngaridjo hamba ukaya, ze collectif za Komori zilio harumwa entsi ya Farantsa, kwadjadjo dofanya ze madamano zinu, waonesa ze twabiya mbi zifanyishihao harumwa entsi yahatru, na nde mwananyasi Abana Abderrahman Ahmed. Ngarimnikao mrongoo ili yadjitekeleze yaonese izo ikao ndizo yazipanga usiku wa leo unu. Tafadhali. Marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Madza mso rengi ya makauli ya Docteur Ben Alidi ya discours yahe, aifanya lugha ya Shifarantsa. Usu. Nuwe telefoni ya mwa. Madza, nuwe telefoni ya mwa, djo urenge ya fera abo. Mdina Alfaizin. تقبل الله منا ومنكم. آمين يا رب. Arjalie. Ha, itsumu indra ifanya. Mwenyezi Mungu aritole ufisadi ulio Komori. Aritole na madhwalimu walio Komori na wauwao. Mwenyezi Mungu aripvukamanise na kakula unafiki wa bwana zinu. Na kakula warikilia wala, ani, nkaomba wasaha wafanye hazi na ufisadi. Hawendelea hayi, idiscours ya tolo pvandru henesa uka Azali Assoumani siku ya yindi, asurumia na mafundi, awasaliti wamwambia ukaya utsojua uwe. Na pvo mafundi wao, hususwani nde unu arongolwa mbari mufti, ikomba uwo mufti wa Azali be, tsi mufti wa Komori. Akwenda mwambe mba una ruhusa ya uwa. Yaani pvapvo uwo ake mahakama itso msaha. Yaani adjeleze wakati tsuko na daula haki, mana yo ha lugha ya Shifarantsa urongolwa complicité de meurtre. Nanyi msijua mba kakula Azali arongoa, aishemedza mba, namfahamu, namfahamu, namtahadhari pvapvo risijua, zina akasheleze, akashemeleza, rono za hijiri, nyangu gazo, ata Faiswali, ta Mutwi, ta Salim, ata Bapale, na wadunga pia pvapvo. Be, yo ritandja bodo kamba harumwa wantru wa siasa hususwani, wani makandida wakaenda harumwa zivote. Pvwasalia wahabilio, Be, wasidja wabutu wadjitowa, apvasanu, wasirongoa amba wao kawasa nkondro, kawasa fidjo, kawasa uwana, ne wasidjua amba raharumwa mtru mfisadi, amba waye kadji katsi huwa, katsi nkondro, katsi hutia wantru magobani. Ba utsoshinda ruwanedjedje na mtru donu, urono zo zaidjiri madjatsi yanu wananyasi wasa wa nyumeni pvanu warengwa uri Razida na Obama. Pvapvo isenyesa mba untsi mtru ikao mba waya tsatsa huwe mba unu akotsaha vote katsaha vote be wontsi tsokao amba tsotsaha arongowe mba zintsi tsi haki, zini tsi halo, pvapvo basi arengwa atulwe magobani. Be hususwani, iyo ritandjabisao, be, yaani makauli mwisoni pvanu rakia harumwa baadhwi ya makandida wanu, hususwani uministri wa hale wa ze habari za ndani, ikao mba konyesa ukaya zakaidjiri hale urika zika ndjema, mana endreta mba nzungweni nimrekebeshe, arongoa mba 2019 kapvaula wantru. Basi ritsomwambia waziri mzamani Kiki, amba 2019, pvula wantru, na pvapvo nsizungu hata madzina wantru wao, nimnanasidze. Amba le 24 mars 2019, siku ya zivote za ulaanifu za Azali yakazifanya harumwa Komori, hususwani harumwa umuji mtukufu wa Pomoni, pvwa wananyasi waili mizinga yalilisiwa nyangu asubuhi ya zivote zinu, hauka waka haraya amba makesi yasijaliwa yavingwa harumwa zi bureau de vote. Waini wawana, lijeshi lishuku, lifumu pvwa mwananyasi marehemu Murshan Abdallah aulawa, pvwa mwananyasi wangina marehemu Ahmed Hussein, ikao waye afumwa, akavingwa, atsolazimu ende Maore. Be, kapara wasi Mbadjini, harumwa Mbadjini, aulawa na mamilitera wasalia, mana aka harumwa isiwa sha Mwali, aka haraya amba waye katsoenda ndafuma wantru, waye katsoenda afanya ntrongo za ufisadi, wakati wo wanya mamilitera wamuwa. Pvapvo yo wantru wararu nde waulawa isuku iyo ya izivote. Pvapvo waye unu Kiki yakadala tsena amba le 28 mars, yaani siku nne zivote zapvira, Commandant Faisal Abdussalam, Naserdine Abdourazak na Salim Nassoro waulawa harumwa kakadani. Adjeleza amba waye tsi waziri wa idifai, donc katsodjuwa ntrongo za kandani. Be ritisa masuala. I manipulation yo redja daula haki kuhakikisha ntrongo zo mtru a manipule Commandant Faisal, atalawa harumwa magoba Moroni. Ata aenda ariha bunduki ndzima. Na mndre mwadjerebu. Mwendre Moroni, mwendre mwapare gari. Mfikiri le nde PIGN. Neka tsi le PIGN nde GIPN, na GIPN yo Groupement d'Intervention de la Police. Iyo ya harumwa amri za ministre de l'Intérieur, donc katsodjo ngomba kakajua. Uka Faisal arwabali ya bunduki ndzima, waende warenge gari, walishwe na zila clés za gari pvapvo, walibaliye, waende nalo hata kandani, na pvale, ukafanyiwe kumba ondwana wende kandani. Pvapvo, urongoa amba waziri wa ze habari za ndani kakajua ntrongo zo, na e polisi yatsolazimu. Zamwa pvamoja na gendarmerie ko kaisi mbali na magoba Moroni, waende wazie gari lo kweli, neka eni kaka kupréparer, batalisiwa sulkandani, wo watsojua wazia gari lini, watsojua fanya barrage, watsojua fanya zo wafanyao. Be, ile ritsidjua amba yo ku manipuler, na ritsidjua amba pvwa kunyengi zafanyiwa, Pvwa hari ligari la Mustadrani, laka tola bunduki, litsidjuwa ile kuu ya kotsa pvwa arrêter wantru. Pvwa i affaire ya Mizumari, pvwa i affaire ya Ndzuwani, pvwaka ambilwa mbari, pvwakotsa mpulwe mbombo harumwa ya avion, pvwa i affaire ya tsola zimari, uke wana petari, waliye Ndzuwani. Nizo pia ritsidjuwa amba zo dossier zakamidziwa. Ritsidjuwa amba madzade zira segment za Komori komba, katosika na Fakri Mradabi, be ritsidjuwa amba na waziri wa habari za ndani, yaani ministère yahe ka impliqué harumwa zitrongo zo. Pvapvo djuwa wakati ule, amba kapvaka ula wantru, kapvaka idjiri kadha, kapvaka idjiri kadha. Yo, wasi, karisi malaba, karisi lani, zitrongo zafanyishiha bila, nasi risi mwambia karadala. Itrongo yangina tsena, rakotsarisa didise, neka mumvulishi afete, wa waziri mzamani wa habari za ndani, adjibu, amba hari le 26 mai, yaani tsi hale pvanu. Na iyo edaka habili, amba le 26 mai atsufanya investiture yahe, arongowa amba pvapvo, rusidja yezi ya transition. Na pvala dala amba pvanu pvwashushuru ngolo CNT, nyangu mwezi wa mars wa 2019, ikomba iyo, ika, yaani CNT, mana pvapvo Conseil National de Transition, mana ikubali amba nyangu wakati uwo, Azali wa ika raisi. Waye, évidemment, waka waziri mzamani ka harumwa yezi, apvasa ni wasi linda le 26 mai, afikiri transition. Nasi ritsidjuwa amba i CNT, Mwinyi Mbaraka aidzi, mana baada enda candidat, ça veut dire amba kapvwasi conseil de transition, mana kubali yezi, wonenda candidat. Yaani, pvapvo, Maître Mahmoud, atsodjuwa ike amba wendo dhwamana wa CNT, au lieu de CNT ya Maître Mahmoud, yo yahakikisha mana waye, kakubali jusqu'au bout raisonnement, arenge pvale wasika nyangu mars 2019, arongowa amba katsodjuwa enda harumwa vote, waye tsi nde mtru maisa amba pvale mtru remwa lipiu pvandru modja, atowa lisavu, arongowa amba na mundru remeno pvandru modja. Maître Mahmoud arongowa, tsiremwa mara handra, tsitsoenda na eleshia lisavu na remwa mara mbili. Pvapvo, waye, non seulement, waye, ritsodjuwa rimwire raisi, na pvanu kolu natsopvendza wa Komori ridjuwe namna ya udja, djambia, Maître Mahmoud nakavotiwa raisi, waye ndo raisi wa kweli, ritsodjuwa rimwire raisi, 2019. Maître Fahmi Said Ibrahim wenda kavotiwa 2016, be ritsidjuwa amba ibiwa, ritsodjuwa rimwire raisi. Salimu, ritsidjuwa wenda para zivote za 2024, ritsodjuwa rimwire bwana raisi. Be pvanu kakula mtru enda candidat, wananyasi karitsodjuwa rwaira maraisi. Na pvapvo mna motsanirwe raisi, ya mtru enda tadje para 2%, minutes 7 mbanso zipara. Tsifikiri mtso mshinda Abdou Soefo pvanu apara. Nami tsifikiri Abdou Soefo. Yaani, kaisi mbali tsamini mba ibiwa, i 1% ilavolwa, mtru aibiwa, ashushwa, ashushwa, ashushwa ontsini, neka shinda shuka ontsini, nde Docteur Salim, mana ritsidjuwa amba, waye nde apara zivote zile mba ibiwa. Pvapvo waye nde toujours mwire, Monsieur le Président, nde kakula mtru aenda harumwa zivote katsodjuwa rwa Monsieur le Président. Sino pvapvo pia, kweli wa Komori wasiwa upvendza sheo, be wantru pia katsodjuwa era ma président. Pvapvo ntsireke harumwa imadangu ya wanu wa, yaani, wa makandida, na pvapvo ndo usikitifu wangu ulio. Docteur Salim apara zivote, i parti Juwa ya Maore, yentswa de côté, uzipara wantru tavasani wamtsiselewa namna ledjo. Tsikatselewa mbari makandida wakarongowa mbari Kiki ndo porte-parole wao. Kakorongowa mba ndo porte-parole. Pvo zuzi ntsikia Abdou Soefo, adjambia tsena porte-parole. Pvanu ma porte-parole makandida watsoka ngavi kwezi. Na mrelezi. Na pvanu ntrongo tselewa. Ndo ukamba wanu wasilaguwa. Pvapvo wamolaguwa wasirongowa ha dzina la makandida watsanu. Pvapvo, ratsopvendza ridjuwe, kweli mtru apare suffrage, waye unu Docteur Salim, karisimkia, be sasa uri asigogorolwa uri. Pvapvo ndo pvanu, yaani tsina yakini, amba i parti Juwa na raisi mzamani Sambi, wao, yo ihakikisha amba yo nde parti ikao iliyo na wantru wengi Komori, wa Komori wengi karidjuwa amba watsopara, Harumwa zi vote, kakula vote djao. Be warendeha nde ma bwana harusi, wenu sa pva bwana harusi pvale, amba waye utsahulwa ngondo bwana harusi, be pvula mtru angina mtru akangia dagoni. Yaani mabwana harusi kawasilishwa angia dagoni. Pvapvo, madarsi jua ta Komori iyo ka, reka mwanamshe adjisao, hata Warabu wao waka ufanya ntrongo iyo, sidali wakati Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam arasaka aka mtrume, akojo mlola Hadidja, waka ufanyiwa invitation, wakati wo Hadidja nda akojo tsahuwa bwana harusi. Pvuka Abdullah Hadi waka pvapvo na madhwamana wa Maka pia waka pvapvo, wakati Hadidja arongoa amba bwana harusi nde Muhammad swallallahu alaihi wasallama, wakati wo Abu Jahali nao wakana wivu wakati wo, amba Muhammad wo kana pesa mantsi numtsahuwao, arongoa ndo waye wo, na utoto wa Muhammad swallallahu alaihi wasallam, Abu Twalib arongoa amba nika mpesa, mtoto azipesa, ne mfanye harusi Muhammad amlole Hadidja, Mwezi Mungu namrehemu amlaze pvapvo. Pvapvo hautowe hadisi iyo, na kotane nyese, ne mtsorswamiwa na nyewe parti Juwa, mana nde parti ndipvapvo, pvwa décision ndipvapvo za intsi zini, mba iyo nyu zikalilia, arsi jua mba Azali, entre autres, pvanu liyo pvanu, c'est que mumsaidia, samba msaidia. Na asiri sijua mba Fahmi nda kapara zivote zile. Wantru wandisa na ruwaze, na ruwaze, na ruwaze. Fahmi pvale apashia ende Maroku. Sambi aja ambilo mba ende Ndzuwani. Na ruwaze ilala. Azali aja. Awadrage, awakululia, awabia ntrambo tsuwala aja arenge yentsi. Zo nde za 2016. 2019. Sijua mba nde Maître Mahmoud nda para zivote zile. Be, waja makandida wakati wako bo SNT. Bon, Maître Mahmoud waye tsi mtru ikomba kuta sheo, sheo, wantru waja ngoma nari mrenge campagnard, unu militaire, azo shina mkalile militaire ule la warono zaijiri, campagnard karsi jua mba le anda, afanywa ntrini ya wano swadala ntrini ya wafanywa ntrini, nyangu wa ukaramkia, mwiso dhani ya kala amashite kwa harumwa zivote, tsuwaregia tsena, upvanu aka ajibalia. Ramorongoa za 2024, pvanu. Jomba Docteur Salim nda para zivote zini, tswani Docteur Salimu, ahentsiwa mbali, usikia mwiso porte-parole de Kiki, mwiso porte-parole de Abdou Soefo, wasila kuwa hali dzina lahe, yaani, senye samba e parti Juwa kweli na wantru, kolo ndo para zivote zini, be sirumilwa, ya ivelo mabwana harusi, bwana harusi waja tasipara pvala sambia, dawa be place yo ndo wami. Haya leo, tswana Abdou Soefo azirongoa, ahakikisha, yo katsitsa. Abdou Soefo amba ukaya, neka Azali, aja ri négocier, ritso mkubali Azali ake rais. D'ailleurs, harumwa interview ya pia korongoa Azali rais wa daula, rais wa daula, amkubali. Après, arongoa amba, non seulement ritso mkubali, be ritso fanya na investiture kuu, arongoa tsufanya kuu, yo aibu yo. Ukamtake candidat wani tadjulu para 50, ojo rongoa amba utsosaidia mtru. Ba arongoa riwe négocier, pvapvo rielewa, amba Abdou Soefo mana kwenda harumwa zivote zile akotsa place. Mana arongoa négocier, pvapvo swa pvo le ministère, awa pvo le directeur pvahanu, awa. Pvapvo wami, si, Kiki arongoa namna ngina, Kiki arongoa amba pvanu le 26 mai, risingia harumwa transition. Na transition pvapvo ritsowafikana, halorele waritsowafikana kakula mtru avolwe poste. Okasi harumwa résistance. Na siri sijua amba Kiki, unu mtru ikao wa siri sironga nyangu waka waziri, nyangu waka la douane, ta waziri wa habari za ndani, sijua amba pvwa ma shababi, neka mabandi, neka tsi mabandi wa Moroni, komba we wa contrôler, we wa financer, wasalia wa para poste, wasalia watia harumwa uswa neka nde i GIPN, ya ude zasalia zile pia. Djeli, akotsaha afanye action za umete yezini en difficulté, hau saidia mashababi walo wakalamuha, yatsoka zifanya. Be azirongoa, na wakati mashababi walo wakalamuha, watia zibarrage, wa résister. Waye non seulement, aka harumwa makandida warongoa amba, wasidere harumwa, ba arongoa amba, wale mabandi, mana wa attaquer commissariat. Arongoa amba wale waidzi, mana wandra attaquer Ornicor, be katsodjuwa amba Ornicor iyo, Mirwadi na Ambari, Dwaibo, pia wengi wa zipesa zo, waifanya ziwatsao. Vavo, tsimwambiani amba wantru zimasque zandisa upvo, kini zituwa zitsandisa hu, en tout cas, yani, zandisa uwana, au zisuwana, mana wantru wasenda wedjivenua, rielewa amba wantru wani, pvwa baadhwi yao, baada kurongoa amba watsaha wandra négocier, watsokubali investiture, waifanye ndipvavu, ça veut dire, yo isivenua, amba wakaende pvani, wakotsaha poste, kakaenda pvale, urulwalo wakorongoa amba wakowana wasuwana mbwana, wakaenda wakotsaha poste. Mana ntsi nirtsoelewa amba pva candidat, ndele mba wantru urongoa, msidjuwa amba anyu urongoa mrenge, mrenge, nde ile Wakomori wawanao, wantru waishuka boxe comorien, wantru urongoa mrenge, madza usoni lo Maore, usoni na Ndzuwani, yo kavavo, mtru waishuka ingoma isiremwa ushuku mrenge, wende yani, usidjenyesa, pvao mtru uziya wana na mtru ula ashuka, wepara libia la hushuka. Be tsielewa ka pvwa makandida pvani, wasidjikaza, watowa zimuscle. Madza, msidjuwa amba siku ile ya zivote, pvwa mdzima karongoa amba leo pvanu tamasihu, ne karibi waritsoshikia Baiti Salama rendra mtowe. Wakati rapara maharibi, karamkia, karamona. Haya, kikitswa na kahabili. Amba, ye para le 26 mai, sofanya tu investiture. Sio, Azali andisa urongoa hewe, hewe, hewe. Arongoa, wasi pvapvo kartsuwana, wasi ritsaha négocier, wasi ritsofanya djau, wasi ritsofanya djau. Pvapvo, sengi samba no ntru wahabilio, bo wakati uja mantru wawane, woka wana. Na pvwaila wantru amba swa daili ya wasi daili ya umati. Mana wantru wakorongoa amba Wakomori kasilamu wantru, Komori kasilamu wantru ambo. Wa Senegal mana walamuha, mana Sanko na unu, Bashiru, wakoshuka harumwa maandamano. Waka arrêté wa wakambi watulwa shivani. Wakomori wastaha, wanu, wantru wa siasa, washuke harumwa maandamano. Wakati mashababu waliwalamuha, rangu Moroni, hata wa Ufumbuni Mwali, hata Mtsamdu, hata Nyumakele, wandra wa Mramani, wavutsa gendarmerie. Wantru wa siasa, hususwan wao wakaenda harumwa zivote zini, wadjiburu, warongoa amba wao tsi nde raka saliti, wasi tsi nde raka haruma, wakati wabaliwa wengine hao, ta karaona mouvement ya uwasaidia au haulaani, namna ya utosha harumwa zitrongo zinu. Pvapvo inde trongo rongoa amba ilazimu harumwa zitrongo zinu yani mzike unafiki, ilazimu wantru wafanye mbwana ya timu, wantru wasidjuwa amba katsodjuwa wana na ufisadi ha mikonferansi, wantru katsodjuwa wana na ufisadi haungia midjini, wantru wafanya mabundjilio ya malagoni, wantru katsodjuwa wana na ufisadi hahunégocier. Sino pvapvo, wantru wasenda harumwa deni rirongolwao collaboration avec la dictature. Mana Hitler na Mussolini na wao, swa wakotsahuwa, mbo swana nao, wende harumwa emaki, au swa wakwenda ufanye uribavi ya Maréchal Pétain, wenda négocier nao, pvole mwa poste, be usidjuwa amba pvapvo wa collaboration, wende, ta usaidie i dictature yo. Pvapvo, ubwana, ndezini ritso continuer na sirto, rema kakula tukomba, watsawa, mkurubi Azali, au watsawa wende wafanye hazi na Azali, au watsawa wende wa collaborer na Azali, wode rugoma collabo, stok, kartozia, ritwalani, ritwarema, ritsovinwa, zikoeluta mpaka, Daula ya haki. Mpaka, Daula ya haki. Mpaka, Daula ya haki. Azali. Daula, oi! Azali. Azali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba, rishiliya hutuba haho, Docteur Abdallah Abdurahman. Hutuba ikao kandradjika, ipvenu halisi halisi. Hukaya, iripvenuliya ndrongoo ikao si wahendji me karidjaka uzidjuwa. Karidjaka udjuwa ukabala wala nukao ndo warambiwa kaya, ngwapve tayari wawane kaya wa, wende wapvaze voti ngwadjo koso pareni. Karidjadhanu ka leo sawa rudiwa, wadja malulu wa Soni Mwazali, ngwandzo wahadisi ndawo naye, tsi bahi wadje wafanye gouvernement wo naye. Hayizo, marahaba bwari nika information iyo. Sha ya Mungu hayibenza lazima riwambiye ukaya, bala kabiliya, masega sina mwaha. Riyambiye ukaya, hayina mndru djo henda harumwa, hayina mahadisi, Azali yadjo ya tamani. Bahi wo nde adui wahe Komoro. Rizamba, rizamba, rizishahidi ziza. Hata ridja riwaswili karibu no ze voti zinu wahudja. Suka karidja djwandza rende harumwa voti ya ukasi ma démocratie. Sha ya karidja djodjwa rigabili mndru mwidzi. Mndru ulo na damu ho kodeni. Mndru ikao harenge zibahati ya harumwa shahula. Rinda kesi ndasi naye, ridola ndasi naye. Hauka pvo ridjo ka pvo kandze ndarangamize. Sha tsuka karidja kandza voti, haukaya, eka karidja kandza voti, apvo ngaridjuzisawo mana rilo Place de la République, ili haushemeza ezi kaundu zidjiriyo. Sha habati mikozi watukufu. Izo nde zadjiri. Izo nde zadjiri. Wananyasi kaono wadjuha mba ngwendo harumwa ze voti. À un moment donné, riwahiri wakurubia, ili hawasulaje, wasutene, hapvo raono kaya wazingara wamba ngwendao, halafu wende, izo warambiyo ka ngwadjo kafanya kwadja fanya. Hata wo wanasi wanu wanashe hawo, hata warengo wanu washe hawo Azali halala, hare warenge walale nawo, sha wo tsi wenyi upera wamba tsi djao. Sha ngwao udjumwa honda malulu, hosoni mwa Azali, yo mwambiyo mfome ndawe, mfome ndawe, ngasi tayari, ngaridjo hadisi, hata rihentsi sirikali djo uribaliya si wa Komoro. Hayizo, si wandru rilo Place de la République. No wandru rilo harumwa ze place za Farantsa, rehabilira mba ngaritsaho daula ya haki. Ngarimwambiyaoni ukaya. Na tsikana mra tsimwambiyani ukaya. Hayina sirikali djo uheya yapvo. Azali yadjo ka hosoni mwiyo. Hau e famiyi ya Azali. Bahi ngasi tayari. Ribakishe pvanu hata iri duniya iri kuriye pvanu. Sha karina paro ka tayari. Rihime, ngareme koti ye sirikali ya Azali. Hauka ngaridjuwa ukaya. Hayina sirikali ya kina haramu. Yapvo ibaliwa ni wana haramu. Ngaridjuwa ukaya Azali mna haramu, wandru wa mdungo mabavuni, wa wana haramu, hauka warengeza ukaya e sharia sha Shikomoro, Wakomori wawafiki, isho tsi ndisho wandzo warumiye, sha ngwarumiyao sharia sha Ambari, na Msaidiye, na Belu, na Fatihu. Hayizo, ngariwambiyao ka hayina wandru wadjo ka wenda harumwa mahadisi. Si karina ukantsi mahadisi na sina Azali. Azali ngudjo roha rangu, ngeka ngaridjo ka ukantsi harumwa mahadisi ngaridjo kantsi. Ngamweshelezi zo kwezi watukufu wa Komoro. Ukaya. Rishiya. E mwananyasi Kiki, kabla raze voti zidjo ka udjiri. Hamba ukaya, mi nde nakauresa ze voti za 2019. Apvo mi nde udjuwa zimakiri nazifanya hata nakauheza Azali Assoumani. Apvo, kati Azali Assoumani, kati na taratibu yodjo shinda ya waswili pvahanu. Hauka mi nde nakaudjuwa iza nakaufanyishiha zontsi piya. Leo, zidja, Azali hadja hawereme lepi wo malufi dju, hawambiyo kana mwizani, ba tsirenge ze voti, na mimi ngamwendeleo, hauka déjà tsi tsikubaliwa ne Cour suprême, Mufti Akbar Mungu ahipvendza, handrembe ya koti, hanombe ya dua, ukaya nge lazimu nifanye investiture. E tarehi 26 yaho mwezi wa mai. Hayizo, apvo, ngamwandzo nimwambiye ukaya, nimwambiyeni ukaya. Hayina mdzima. Ra mndru yaka harumwa voti. Ra yatsuka harumwa voti. Uno tayari ya urutolea Azali. Kabla ya raha redja rewaswili le 26 mai. Bayishwa, tsidjihala handa hupvi, basi Wakomori ngasi tayari rimbahare, rimrwaye, rimzunguse, rimramuhe ntsi Beit Salam. Shika ndo wandru wadjo wotowa ze machapachapa, wandru wa ukartsu watsaha, ukari wesha nkado zindji. Reka haka harimwa ye sirikali ya Azali, harirende nayi, ngaridjo mhukumu no wakati ridjo undra yezi ya kwetu. Reka kadja kayo harimwa sirikali ya Azali sha. Allô, allô, allô. Haizo, haina mdru ikao udjo hudja, haritolea Azali wo ndo rimwandzao. Reka irewe, reka mdjufumo, reka ye mwidzi, reka ye daba, eka hashindi hadja haritolea mwandza ushonga woyi. Apvo si Wakomori ngasi tayari, rimbahari. Haizo, ngapvo wendji wadjo udjuzamba, raha nami, hauka wanu tsi misa wanu nipara wandru wadja rongowe. Yo nde mana ikao sha, namniruhusu ba zinu ngazintabisha wata, ngazinuka unayi, yo nde mana ikao ngamrongoa wakati mwindji, narongoa mbapvi. Haizo, sha ngapvo wandru ikao ndo wadjitoyarisha ili wadje warongowe, waonese ze mbi ikao ndo zilio. Yo nde mana ikao ngamkazo yapvo niwapare. Mdzima, mengoni mwao, Fahardine, yadje pvanu, yadje yadjitekeleze, odjumwa izo ikao, izo yaziona, izo yaziona wo wakati nda unu. Marahaba, tafadhali. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, ngatrendeo hamwando pvanu, hele dzina lahe raisi wahatru, na si wandru pvwaikao rirenge miadi ngaristehiyo hata usiku wa leo, ya uka karina urudi pvanu, paka le katili, no wendza shonga wa mzingiza lilao. Ngapvo wahadja wenda zao, si ristehiyo izo rambao ngasi pvanu hata usiku wa leo. Yapvo ngamrongoa e fursa inu, rimbesheleeni mhono wa idi wa baraka. Mnyezi Mngu yadjaaliye ike ele katili ya hauka haina mndru urongoa, mndru angaliye wandru walo usoni mwahe nge mndru adjo warongoza. O wandru ya kabala haono kaka ili ya waterroriser namna ila, eza henga mdjo kaka djaka uriterroriser si wandru rulo pvanu. Hauka si isi ngudjo ya ukana kapvatsi shidjo uriredjeza dingoni, tsi pacha pacha, tsi marabiha, tsi ure nge idjuzi. Haizo watukufu, ngammono haya e mafundi wa Facebook, wahe Ramadhani basi, apvo apvasa ngwadjo enda walale, wado saidiya le fudjari no amba unno me mu. Haizo watukufu, ezilo muhimu za ukari mwambieni pvanu usiku wa leo. Doka. Sika udjani pare. Nyi wandru waikayao, mwamba mtsende harumwa voti, ba kapvatsi voti. Tsimwambia ni kapvatsi CENI, kapvatsi kuru no mhara ya mwamba ngamwendao. Zambwa pvanu Mohamed Daoud Kiki, kayao uka waziri wa eza habari za ndani. Pvatsuha damu harumwa sirikali yaho. Sha rika hamba ukana Isilamu saya yaona ndjema udi wazambiza mvuza muo. Ngotso tso préparer. Urirariye mwendza shonga wayi, wakati nadjana mena mdjeri kentsi hadisi. Urambia tsena uritatwa mayani. Ya uka ngamdjuwe mahala wa iyapvira ya wasili pvanu. E safara lelo ngamwendo na mlaze wontsi ba ngamdjuwe mahala ko uvira. Tasi ya basara mwanga wa Afrika iyo ngotso zungulia bo mnyao. Haya. Lelo, ngaridjuwao Mzimba, ole yatsuka umdjuwa, wo mndru mwendza shonga, e yatsuka umrambuwa radzi hale zibutalaza. Adja atele Steven ele indini bahiyele ya mwando, atsofanya dja shetwani. Hauka shetwani yo hamba enda, enda, enda simbe naye, kemda isa simbe ze nayi, yo hamba ndjaka damina wo mitsi hudji. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء. Yo hamba mimi ngami hule nawe. Izo ndizo Mzimba yarenda wala wala. Baada yapvo, mwishiya ndudju djana izo yakautoreya sha kana haki. Ndudju hamba wamba tshini na mbete zibwiba mtino amba pare wo wamba tshini. Namkubali ya ukamba tshini koko, pvanu kwa wandru wamba tshini. Basi. Kedja kaza kifu bo Isufu. Harudi hambiya wamba tshini ya uka, enga mmonao mze Sola ulo na maha 50, afanya siasa maha 50 ahundru 1%. Basi eka mndru aisa afanya siasa maha 50 ahundru 1%, mndru bala ntasibi enda ndjo za uyani. Hazamba ukadja zamba. Haina hali babiso efu kutsina mna mwana mwana msho waho. Hauburu hali bo mabaka mwendo harumwa voti ngamdjo votiwa. Ya sharidi yenu djiyo ya waka iviri ngendo zayo djumane ungendo yale maele ya irabarini. Hau yafanya izo e mashujaa wako ufanya. Wadjuwao wawambia wahauka wadjokana. Mtrende mtsidungu kamtsina. Haizo, wanadamu wanu. Aya hauka kamdjari sita twama ya uka sisi rika udjoka ngamwendo harumwa tsabu hona boti. Halafu Abdou Soefo udjo udo amba ukana ngwandzo mahadisi. E pvanu hata pvasa tsena kamdjaelewa. Ngutso zima. Pvanu mngodjo mtsanganyisa wana ya meda mdja mrambiye sho mdru ngo hunu, ni sho mdru ngo hunu, pvapvo nkartsu mrambuwani. Uka ngodjo kwenda afanye mahadisi ndawo na Azali tsena. Uwo ndo mimi mwatsa akili. Ya tsubali hi utsudjuwa Azali ngedjo mdru ya bali, ngedjo mdru wa siasa mwatsudjuwa. Hama nge, utsidja pvanu udja hamba utetezi tsena. Nambiye Mwinyi Baraka. Haina wakati ulo na riali, ngotso paro na tabilité, udja uwanyisiza, udo amba ngawe na wandru. Mfanya pré-campagne, mdja mfanya campagne, mdja mdru mwa mabimse kulwa, e pvanu mabujidone midjini hatunga msawo indji tsena. Namdale pvanu mdruwe, nirongoze bainge Maître Larifou kudjala pvanu. Maître Larifou ngasina pvaha midji kotsolenda warifo bole ya mdru mdzima mdzima na pvanu kauli ndo udo komba wentsi ya. Sonko, wola haelezo wa Komori, wadjuwa daye na Bassirou, wadjuwa ni dentsi ya haho. Djuwa ufanye djayi, ba kudjaona Sonko, daye na dobi ya djuwa nenda tsiza wandru. Na mdja mdjuwa mwende harumwa ntsi ya hanyu, mwende mwambiye ze parti za hanyu, ne midji ya hanyu, kanyitsi fidiya. Haina wakati, wandru raka walinda warikombole ntsi ya hatru, ritsodo amba tsawale. Leo nge Pemba, leo nge Kimbidji, leo nge tsidjinga dahubi. Ba tsidjonga mtsawo ndjeze tsiza wandru. Azali ya tsidjo pombi wa djamri nhitsu. Rilemewa, wana intervention wa mafitsi. Ngapvo tsola ya djuwa djidjusa djiwa amba, ze gouverneur za mavwara mbili zila ndo ziko. Hadjuwa si Komori nda djidjusa djiwa amba hende hadja katsudjuwa hende dje hadja dje pva. Na mtsambazele boti mdo sha République kanyina ndrongoo za hamba, basi tswambe za kweli pvo, zido watambisha. Inde mana ridungo djaro la pizo ndapvo riwanao, ndo kuchara. Aho ndjakaza yapvo ya ukawala wamba ngwaendao, ngaridjuwao ze makiri ngasina wandru, ngasina dola nganyina hii. Nganyina hindri. Kwani kamlemera utetezi, na mwende mwadaseni, ngosi mtsona ndrongoo zanu, wa mwende mwangariye Azali, wa mwende yalingana nanyi. Na mwende mwangariye, wa mwende yalingana nanyi. Halafu nyi mwamba tsuwenda harumwa ze voti, mtsifikiri ka wala mdala msi wari mdru wa Azali pvanu. Buka iro wahenda rahana, nyi ka iri nyi rahana ho. Mwamba kamtsuka utuba leo ne kumfanya ndrongoo. E apvo ndele no pia hitswa kiyama uda ini. Basi ngasi pvanu si rilo pvanu, karidja paro rudi pvanu. Izo rahamba ngasi pvanu hata, karina ulawa pvanu. Reka mali, reka nvu, karizifanya ho, inde mana ritsaka sao, rahamba ho izo, rika ude izo amini. Haizo, ntsudjuwa notabilité ya, unu mwaha ngedjo ka ukadje, eze twabiya warelwazo, toujours kwatsuelewa, na apvo yare mfaume waha upara Sultan Abdulaziz. Hende hanyama hati ya Azali na Fatihu Kanga ngutsu wabala no ndjo midjini wotsi ndo wana mbuzi wohila. Nge hama handzisho ordonnance wa mbuzi pvahe uwo pvahe. Katsunda mbuzi ya mziyamba, bo sultwani. Hari pvanu ka mfaume, bo sultwani. Bo sultwani, hari pvanu ka mfaume. Wa kwambani. Washindi na mdjuwa wade mwazi ya sultwani bo. Bagi ya masedi Mamadu Bangwa. Mtsobali ya Fatihu mtaka ngaenda ya pishwa mbuzi ya hila. Seri Mamadu Areche. Wanu guti mtsanganya na corona ngamdjuka ukana cocktail nyontsi pia. Na mdale pvanu mdruwe midji ya hanyu hata bomo za sumu. Eba na notabilité mwadja mwasekule mavi. Kamtsina mdru ya udjuwa yambe, eba nu mdru dumizano wa baba hatru. Sha nyi nyinga mwendao mwende mwandjiyo mwasalini mdru fanyiza ndrongoo izo. Karina ufanya unafiki, haina mndru kutsu ambilwa izo abidi ambilwa, harumwa bwana iwana wi. Haizo watukufu, wanu rizambao pvanu ngapvo meli ya zama, ibali ya mndru mwe hydrocarbures. Wode ya hapa, sho wadunga apvo bese wafuku. Yapvo, zambwa pvanu, ya uka e parti nyitu. E parti Juwa, manyisi ya vidi 25. Wala wamba ngwaenda wahe Juwa, wanu wamba kwatsuenda, eza haina mdjoka. Mwengoni mwe ya rantsi ya Azali pvanu, Sambi rantsi 2016 utsha leo. Sha nganyina akili, ni wasaya, au kamtumu. Haina mndru kotsu amba, unike dada ili Sambi, yani kweli ya la toko shone deza, unike bandje dada ili Sambi, unike bandje fanya djao, izo ngarizidjuwao. Ni miongoni mwa wandru wasongeze ntsi waswili pvanu. Apvo nge, sisi, ngarifanyao haina zofanya, no Mnyezi Mngu yarinike taufiki. Zikira ngu inu sasa mba pvanu pvasa ya uka. Reka hakaya, reka kadjakaya. Haina mndru ikayao. Mdjo siswa ndo pare. Mdjo ranga mizisele kucharini, wa isangu atapana. Bala ege rikana sirikali, ege bala rikana opposition ya za kweli. Opposition ya djipanga. Azali handa hazi ya mnamvio yamba, na mzi ya mnamvio ya kidjo djuwa yapvo. Sha kapvadjaka wandru, kapvadjaka wanadamu. Haina mndru adjamba, owandru wako pare ne siku ila mi nde nawasisa, wasisira huru. Omndru kwa tankutsina mndru, mwanyo huru. Bahi namsiye senda abo kwa Komori wale mwana nyi. Nyi wandru mwabaka wale mwaze voti, mwabaka mdjuka kufanya ndrongo. Ridjo kwa bala mkandza mwende mwambe mbaza place. Sinon, djuwa bo Docteur Salim, djuwa bo Burhan, djuwa bo Mwinyi Baraka, djuwa bo Abdou Sow, djuwa bo Kiki mwende matsanga mibe. Haina mndru djo mwambiya ni ya ukade le 26 nde yadjo kwa djuwa. Uwo mndru ya nse ya buli ya Salim tsikira mhadani, ha? Haina mndru djo mwambiya rendera ivata le 26. Uwo mndru ya nse Ngwini ndo yarende shedane ze 26. Namdjuwe apvasa mtowe Azali ke kamdja mtowa, haina wakati ridjo ushinda. Rimtowa namdjuwe ya ukana, kamna uvuka hauka, sisi omazani maadili. Ni gouvernement zahanyu, namkerabi, mtsifanye conférence tsena bo Wakomori wa mira. Ike tere tsina conférence. Namsiye dingo seze conférence zahanyu izo. Mdjuwe bari kwa mdidani na rogo kwa msina kwa tofani. Namdje timizi ni rogo zile kwa wana mapensionnaire. Wadungo mdendo hama wana watwana. Eke mdru enda somo, adjabu ntsi dju hahe. Wala asome yadje ya serveti yahe. Harumwa ndrongo za mdru hadi, sha pvanu mdru katsaka enda asome umezi. Na witi. Namkerabi ni mafonctionnaire wa Komori. Mdjuwe ya ukana pvanu nyi tsi makuloshana. Nyi tsi watwana. Nyi tsi warumwa. Sha nyi wandru wa ikayao. Mwamba mwende msomo mdje msaidiye ntsi yahanyu. Mdja mrendo wa sinema kamtsuko twa magari ni dja makonzi. Namdje mwende kudjiloni hula. Namdje mwaswali hula. Namdje mwafanye shao. Yapvo nyi mafundi, mwa bombarder Facebook, omwezi wa Ramadhani. Tsi wono tsuwe hatwe djuba, haise kuwa ihala pvontsi, namdje mtse mapesa pvanu. Enge yala mapesa kaurenga rende, rawaniliye ntsi. Basi kadjadjo djali yadjado tsuwe djuba na pvanu namdje mtse mapesa pvanu. E mapesa yako biya tola, e mapesa idjihadi bo fundi. Sha ngodo arongowa wadzadze hatru pvao tsi bure pvao mtsudjuwa, wandru djamdje mdolila mwambe ripvo mapesa ni fundi kadha, ripvo mapesa ni fundi kadha. Mtowe djuba ndje uwapvaya uila ze pvontsi, udo paro wadzadze wadja ubulize mapesa pvao, wadjuwa pvao, wato ulole ya pvao. Ah, ri fi sabilillah, fi sabilillah. E fi sabilillah ya pvasa ilo priorité ya Komori, ndeshe djihadi. Haina mndru wele wa ndeshe djihadi, pvaiso kusho Mwenyezi Mungu ya hao. Sha namwende mwarekeze walimu mwanike, wasaya pvao djado muliliya no wana, no violo wasaya, no wanike mvinyo uhinwa, wadjuwa mdugeni mwende wale wana mdje mwende wapuliye zigelegele. Ni mafundi wa Komori, Mwenyezi Mungu ngummononi. Ngamwona fundi kabili we yarongowawo, Wakomori piya, warambuwawo, ngwamwishiliyawo, wasubuti ngwamweza kweli. Eke mahaya bila piya karidjaka umwishiha, sha omwiso, ngwiso ndro, hauka ngwamweza kweli. Nyinyi namdaze, ndje mndru amba Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, djuwa wende umra bo Azali, ya mndru horeni ya mbaliyeni dje magozi, au yeri ya nikori ya linetede, ya bala dja mnike netede mle mswani ze bwade za sukari, ya rigeri ya liyende ya nike mwana ha. Zo ndizo rakandza nimwambiyeni bo wa Mbatshini, izo beli ya mwambani djana, bo Abdou Soefo, izo beli ya hamba djana. Kana, mbuti mndru bo belu, Abdou Soefo ndidi wonese expérience ya, wonese ilimu ya hao, ndawe na Burhani, sha ndizo mkwandzao, otsangani ukumbi. Mwamba ngamwendao sha wala mkandza mbuliya Azali yende. Sinon, namwonese e différence ya uka izo ndapvo kamtsakana nyi na Azali. Usubuti mwa Abdou Soefo djo milo kwa mweru amba ukana, kotsukaza wadisila na Azali. Ah, ah. Uritsinzi tsoma bo Abdou Soefo ndawe ne mabali haho. Ziya bo Mwinyi Baraka ndi wosi. Eke ngawe na ndrongo udjipange. Msopare ni ba izo ndizo zitsahao. Au mliwe mliye ne mrelitswa. Mbege ziba ngaridjo mumiliyane kanga mamba ukweli. Sira ba ngaridjo enda ratsuenda. Sidado no kuti dole disi. Na ritsodaza, ni udjo shinda hafanya, nge ya djiya rongowe, bo wandru wa usawa, kasi zora zéro. Azali rende kuwe kwa hata, sha Mwenyezi Mungu ndo tahadiya, bi idhnillahi karim. Ize tsi tsi usi. Rifurahi sontsi, ba, nge lazimu yo haina mndru, haume wa Komori piya, haina mndru apvasa na ndziye ya ukana, kapvatsi droit ya criminel, uwasile ntsi ya twa mwa institut, hauka linu fa hapvalu la tsuvotiwa, zo ndizo rakandza rizambe watukufu, uyibushiriyeni ha mara ya saya idi ya baraka, Mwenyezi Mungu yafurahishe wa Komori, ho mwangamiyo wahe le katili linu le fa hapvalu linu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haizo, ngaribolo hatimishe barnamaji hatru. Hayi kubejo tolwa ha mwiso, ne mwananyasi Zainu, kadjo tekeleza pvanu, haukaya, ngamdjuwa ukaya. Isahara. Amdjo harumwa rouge. Mara ndziani keza inu. Tsi zinu. Notez les équipes. Tafadhali, Zaid mwananya. Kwezi watukufu, mdjinga wa pvanu, apvaha yinu. Kwezi wa Komori, hawontsi pia. Walo hama ze ntsanantsi zahe dunia. Wa Komori ndo kahunidunga harumwa ze ndzia za réseaux sociaux. Assalamu taala wa barakatuhu. Za mwando, ngamtsaho swamaha, eka yatsi ndzia, tsipvangwa nayi pvanu, sha ndjo wandza, ngamtsaho. Ngamwamini ukaya, ngasina mamezi maha mfukare wala maha minane. Yentsi yahatru irengwa na mna haramu wa Azali Assoumani yafungwa pvale bavu la Hambu, hamo mdji wa Mtsudji. Kwezi, ngamwamini ukaya, idjo mdji wontsi pia, hama mabavu. Wa babaya, wasaya, wakana tartibu, lo Musa. Sha ngwadjashinda. Waka Mwenyezi Mungu Jalla wa Azza, yende mwinyi ushindi. Ye wanama, hama ze mwana kazende pia. Ikaya, riko mbili na kweli, Azali Assoumani, nde wabaharo, mbakelo baki wametsila. Sha, ngarambiyo ukaya, wabaka. Amtsekelele, amtsekelele. Nyana, rambilana ukweli. Na kera ziraminiana rambilana ukweli. Haukaya, usiku wa ufa mdzima, ridja duniani, ngaridjana mdru shawiri, yadjana si duniani. Ngaridjolawa duniani, karino mla shawiri, yarenge ho. Yapvo, huwani ya yentsi yahatru. Hukufa ha uhaki, yo ndzia, ya duga. Omwezi voti zapvira. Omwezi rakaniyo, hawa mwezi rakaniyo. Ni 24. Ngamina mwanamshe wangu. Mdzadze mdzima. Ngamina yi. Harengwa. Goma gobani pvataba. Hasibabu hakuwania yentsi yahe. Yo tarehi. Yapvo ngamumbaroni. Hama si wandru kabaki pvanu. Na mdjuwa kaya, hayina mndru ngena nduza, hayina mndru ngena sujao hawo. Nge bidiyo, ye mna haramu wala, hawo wana haramu wala, riwatowe dahilani. Wana haramu. Ah oui. Ah oui. Nge bidiyo riwatowe dahilani, ya barika wala mndru wa zakili, hama si yandru, yatowa Azali duniani. Ye namnadje yafanyao ze makriziya, yartowao, yaruwao, yarfungao, yarabazao. Namkera. Hukaya, mndru ufanya tartibu, hatowa ndui mdzima. Ye, wandru wendji wayenshi hama raha. Kwezi, Wakomori, kwezi wananya. Hukaya, ngamwono wandru watowa zindui, wambao kaya, ngaridjo renge wandru walo Farantsa, ngaridjo renge wandru walo Komori, riwafunge. Ngani wa mano, wallahi ta wallahi, mi mwana Mkomori, na mi ngamdjo kafiyeri, yeka tsirengwa hunu, tsifungwa hunu, hukaya mdai ze haki zahangu, amdai ze haki za Wakomori. Wananya. Ngarambao ukweli. Ngasina menace hata. Ngebidi ridjibe. Ngebidi riuwe. He namna wauwao. Ngebidi riuwe. He namna wauwao. Ngebidi riuwe. Ah ouais. ntsi, oka kauwa, yo kauwa ma révolution ya kweli. Kamwana imani, eka yentsi, ila mwana mafudjari, ngwafanya zulu wandzao, bahi, na tsaya, na koo, pia na lende. Wadjo baki, wabaki ha marehema. Wadjo baki, wabaki ha amani. Izo ndizo mwabidi mfanye. Bahi ngasi pvanu, ngaraminio, ya uka mfumu wa mndru wa makiki, uka harende naye sila. Iho ndiho ndjao. Yo nde mana, namokaya, namswamihilwa eka sikongwa nayo pvanu pvanu. Kiki harende naye sila. Kiki harwahitswa. Kiki hafanya hena dhambi kuu Ahmed Daouda ila. Kartsuma minyaka, nge mndru wa kolo. Sha, eza mbio yendao, enamna yendao. Nge video, rifanye, enamna, yo mshukuriya, apvaha inu. Eka haritolea, ya mndru ila. Eka hafanya tartibu zote ya mndru ila. Ngapvo mbanguwa. Ngapvo mbanguwa. Ngapvo Wakomori. Wakomori, mjumla wa Wakomori, mtoka mshiliya. Mimi mwana Mkomori, mwana uraia wa Shikomori. Mimi mwana Mkomori, mwana haki Ahmed Daouda hangu ya nlele ya nza. Hakika. Ya wale ngamdai haki, Ahmed si hangu ya nlele ya nza. Sina udjoni ya kani mwana mlozi, sina udjoni ya kani mwana mlimadji, kwa haki. Donc, ya mwanama, wazuki wangu, naridjuwe badi ngohi, zindzia zo utowa, emndru wa ingizo. Mimi, mwanashe wangu nafaiwa. Eka ya ipasa. Yabaki ivo. Nabaki hata yenda hari. Hauka izo nahamba, wakati nakai hosa ye mwanashe wangu kaya. Eka itsahuwa nibaki magobani. Nifanye 28 magobani, ngani tati nifanye 28 magobani, sha ndja roha, ha, négociation. Donc, bahi ngarambao, ya ukaya. Nyinyi mndru wote wazibu ivo mna mogorikate. Ngarambao. Nyinyi mndru wote ya ukaya, Azali nguono ndo ametsi ya. Bahi tarehi nge djo mkuu. Ye tarehi nge djo mkuu ni maudu. Haukaya, ntsi yo henda, ha sharia, sharia katsi, ha mentsi yahatru. Sharia katsi ha mentsi yahatru. Bahi, ekati nlo likoli, nlo seconde. C'est pas usoma shiyo. Sha nsuze. Suze. Almami, almami. Bahi hame paragraphe. Haonesa. Ya ukaya. Tout le monde sont tous potentiels voleurs. Et ce qui est dur, on indexe les autres avec un doigt sale. Donc, wanadamu pia, wadjundja mo limwenguni, wowezi. Wowezi. Ha, ha. Wowezi. Mais dur iliyo, hena mndru ngwandzo indexe mwananya avec un doigt sale. Na iyo ngedjabidi ke namna iyo. Donc, ngaramini yo kakiki ye mwidzi. Ngaramini yo kakiki mndru ahitswa. Donc, sha ngarisahao ye haki opvahanu liyo. Ngarisahao ye haki opvahanu liyo wananya. Donc, wanama wa masiwa. Kiki karino paro kandaye, karino paro mwiliya, ekaya, ngadjafanya ndrongo. Eka hafanya ndrongo, hadja amani, ngaridjo mwimiliya, ngaridjo kandaye, hauka ngarilemewa, no wandru wafungwa wala, rilemewa na Sambi, omalaliyo, rilemewa na Salami, omalaliyo, kaya. Ils sont pris en otage par Hadja Sambi, yatimizi 7 ans, prison. Yo. Manifeste contre la dictature. Salami, yatimizi 5 ans, prison, 4 ans. C'est pas beaucoup, vous avez. Oui, aujourd'hui, on n'est pas beaucoup. Omsihiru, omsihiru kwa kama kuni, imbehe, we bahari kwa fungu. Bande ya wananya, ukaza kifu. Tsika handza, nirongoze, harumwa mdji wa Beni Issa. Beni Issa, hupvupva, harumwa mdji wa Ikoni. Beni Issa, wodjidai ukaya we shababi. Wodje ntsi haho. Wodjidai ukaya, wena fikira. Ba wallah, tallahi, ze fikira zahaho, kayiribahi. Kayiribahi, womdru tsudjuwa haki, womdru tsudjuwa ka entsi yaho izama, womdru Ngamtahati, Azali ndo wake wahaye nawe, ngamtahati, wandru walo Komori wahimile ya Azali, wakano nayi, walawe, ya wende, toponi wa Komori, ezo roho zawo zilawa. Embi yazifanya ndami. Ya mi nde wa mwana nazifanya. Na nde mwanyewa, même si ndo ufa, ndo anife. Mi nde nazifanya. Ika ndo pia, na mtsisa mndru akesi ndami. Ya mtsi akesi waya. Wasali. Marahaba, ishiya ye hutuba yahe mwananyasi zenu. Amatsanganye bala le djimbo. Kamtsanika message, information ikao muhimu na kana iwaza. Yo information muhimu halisi, halisi, halisi. Azali Assoumani oyi, uliyo nde tabia mbi zahahe zontsi pia. Uliyo nde miadi irenga yo kaya ngutsaho yangamize Komori no wana wa Komori. Uliyo nde miadi irenga yo kaya, etarehi 26 mwezi wa mai, ngutsaho yende mufti Abubakar, yende Abubakar Sami ya djoko kadja yao. Owayi, sisi wa mkaono wana. Respectez notre liberté. Azali ngudjo ulawa, eka ngudjo kaulawa, harimwa ledaho la Asra Beit Salama hoka hafu, eka ngudjo kaulawa, hauka, ende hafikiri yao, wamumili yao, wamfikiriya, yo ndo muhimu, shaya, renge miadi yao, kaya nge lazimu wo. Ritsanganyihe sontsi, si wandru ikao ndo riwanao na Azali Assoumani, eze twabia zahahe, ndo wandru ikao ndo wangamize ntsi yahatru. Rionane le 5 mai, ili yafanye e marche ya mwiso yahatru na Azali. E tarehi 5 yaho mwezi wa mai, ngaridjo tsanganyiha sontsi pia hunu Paris, ro walio Marseille, ro walio Lyon, ro walio Nice, ro walio hata Sénégal, ngwadjo tsanganyiha e tarehi 5 yaho mwezi wa mai, hunu Paris, ili ridje rifanye marche ya mwiso yahatru na Azali Assoumani, ikao yo nde marche ya mwiso ya Azali Assoumani ne dunia yinu, ko yadjo amba ne ntsi yahatru ya Komori. Hayizo kwezi watukufu, apvo apvaha, yo nde information ikao tsika Azali mwambieni, ngamredjeyi, e tarehi 5 yaho mwezi wa mai, ye collectif ya Paris, neze collectif zahe daula yahatru yontsi pia, na no wandru wa siasa ni wandzao. Ngaritsanganyiho Paris, ridje rifanye marche ya mwiso yahatru na Azali Assoumani, idjo ufanyishiha e tarehi iyo, iyo, iyo. Hayizo, hayina taratibu zontsi pia, zihudumwa, izo tayari, ngazi patronné wao ne collectif ya Paris. Ngari mutadjiya unu nyontsi pia, ra washe, ra waume, ra wanazidjana, ra société civile pia. Ngari mparaoni e tarehi inu, ili ridje rifanye e marche idjo kando ya mwiso yahatru na Azali Assoumani. Hauka Mwenyezi Mungu ngudjo mtowa harimwa lidaho djitukufu la na Beit Salam. Yamtowe, yambehe mahala ikao wakomori koro mwona tse. Aritsandza rimwone mndru wawo. Apvo bayi micro. Bayi micro. Idadi ukombozi pia, edaula iwenuwa, hasibabu yahe nyigido ya tsangaya unu Komoriya. Narikeni ya mahaba, ya hupvendza ya masiwa yetru, wasi wa Komoro dja mudzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yareleya, Mola nde yarisaidiya. Narikeni haniya, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isi ipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, edaula ibenduha, zisiwa zatru zikatuwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya mahaba, ya mahaba, ya upvendza, ya masiwa.